Konuştuğumuz şeyler ne kadar tatsız olursa olsun ama seninle az da olsa vakit geçirmek çok iyi geldi Toprak. Bir kahve daha içecek vaktimiz var mı? Tabii, tabii. Teşekkür ederim. Gonca. Arzu? Ne yapıyorsun burada? Seni bekliyordum. Hidayet amcadan aldım adresini. Sen ağlıyorsun. Moralim biraz bozuk. Annemle babam boşanacaklarmış. Gel. Gel hadi içeri girelim. Bir şeyler iç. Sohbet edelim. Kendine gelirsin. Ha? Tamam mı? Hadi. Toprak nerede? Bana kahve hazırlıyor. Sen de gelsene. Gerek yok. İyi geceler. İyi geceler. Biri mi geldi? Hı. Gonca, davet ettim ama gelmedi. Ne? Gonca! Anlatsam kim anlar ki yarım kalmış hikayem var. Gonca! Anlatsam kim anlar ki yarım kalmış hikayem var. Bu yalnızlık geçer belki, nasıl hain bu akşamlar. Yalnızım biter mi yakanlar? Yalnızım kim üfler dallanır yaralar? Yalnızım söner mi hala bende yine de aşkım var? Ben vuruldum yerlerden, yaralanmış izlerden, yorgunum ezelden, aşk yüzünden, aşk yüzünden. Ben Vuruldum yerlerden, yaralanmış izlerden, kim sever içinden, emrininden, emrininden ben. kalbimden düşen yazlar kışa döndü, sokaklar kar. Kırıldıkça keser cam
senin de cam bir kalbin var. Yandı canım, biter mi yakanlar? Yandı canım, kim üfler dağlanır yaralar. Yandı canım, söner mi hala? Bende yine de aşkım var. Ben vuruldum yerlerden, yaralanmış izlerden, yorgunum ezelden, aşk yüzünden, aşk yüzünden ben. Vurulduğum yerlerden, yaralanmış izlerden, kim sever içinden, Emlerinden, emlerinden ben.